Sia Gin in hong na kotpih nai sa pha kei veng aw. Khat aman zong hong na kotpih thei in ah, khatvei awng dih ni na maw i ot ding pen, no mipite in ah a minthang tawntung ta hen na ci ding. Halleluiah kong cih teh amen, tua ci ding maw. I ding dia? Koi ding ni ei, come on. Tuni pen din suk din toh a cih dan a kaih suk kaih toh hong tam mahmah kha ding hi ei. Khai leh hong sim, hong ci ning in ah, no a minthang tawntung ta hen, taklam khut lam ziahziah in ah i Topa tangko ziahziah ding hi hang. Sihna a zozo Topa, sihna let zawh loh Topa, hankhuk dal zawh loh Topa, a gualzo Topa. Halleluiah. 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 Na tu vo le lungdam mahmah hi. A awng ziahziah khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Thupha ngah dingte hi hang. Leitungah thupha kisam zen hi hang ei. Cidamna thupha kisam hi hang. Puan le nik le puan thupha kisam hi hang. Sum le pai thupha kisam hi hang. Pasian kiang pana hong pai thupha tuate hi. Lai Siangtho simna mun khat kong nei masa ding hi. I bulletin ah pen kikhial in ah Korin masa ding hi. Korin masa a lian 15, a neu 1 panin ah 8na dong hi in, ahi hang a neu 3 le 4na dong hong sim ding hi. Korin masa lian 15, a neu 3na le 4na kong sim ding hi. A masa penin ka ngahsa lungdamna thu note tungah kong gen sawn hi. Lai Siangtho in a gen mah bangin Khazih in eite mawhna hangin sihna thuakin amah kivui a, Lai Siangtho in a gen mah bangin a ni thum ni-in a thokik hi. I simkhiat Topa kammal eite tan ciat dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei masa lai ni. Itna hehpihna tawh kidim Topa Pasian, nangma ni siangtho na thawhkik ni zing lungdam kipak maitai takin nong zangsak khawm a, nangma kammalte zong simkhia in ah Topa, nangma phatna late zong tampi mah sakhin in ah Topa, lungdamna kicing in ah nangma mainuai biakpiakna nong luisak theih manin lungdamna kong ko masa uh hi. Ka simkhiat uh na thu na la na kammalte tungtawnin khatvei tha la kikin, tha kipia kikin om ding ka hih manun, mimal kim ka lungsim ka ngaihsutnate uh hong honsak inla, nangma thu ka zakna uh tungtawnin ka kha tha uh dimin, ka taksa tha uh cidamin thahatin kamna uh a suah nading hun khempeuh a tawpna dong makaih-a nong zat ngiat ding lunggulhin Jesu min suang kong ki-ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Khatvei lai-in ah tangval no khat, tua tangval nopa pen college a kah laitak hi-in ah, college tek a tu university a kah laitak hi-in ah, amah pen Jew-te hi ci. Jew, Israel khangno, mi mel kum 19 khawng a pha ding khat hi-in ah, tua pa in ah tua dana zan le zanhal i neih dana cialpi thusinna ahi zongin ah, nitak a cialpi ahi zongin ah, a kineihna mun khat ah va kihel in ah, tua thugenpa speaker pa kiangah bang thu hong dong kha hiam cih leh, "Siapa aw, kong dot nop khat om hi, kong gen nop khat om hi," ci. A gen lah hi buang, a dong lah hi buang in ah, bang thu na gen hiam cih leh, "Ken bel," ci, "hih a sisa mipa," ama cihnopna Jesu hi, "hih a sisa mipa bel bang nopmawh in ah bia zenzen ding ka hi hiam? Kei zong Jew khat hi ing, amah zong Jew-te khat hi. Hih a si mipa bang hangin ah, bang nuammawh in ah bia lai zang ding ka hiam?" ci-in ah genkhia pulak khen ah, dong buang pulak buang in ah hong nei hi, ci. Speaker pa in ah, tua tak a speaker pa pen a min bang hiam cih leh Alfred H. Ackley a kici hi in ah, a min zong sau daudau zen in, Alfred Ackley. Tua pa pen hih dan evangelistic crusade cih dan, nasia taka lungdamna thu a pulak ziahziah, taya a hawng ngiat, tentan sun ah a pia ngiat khat hi in ah, tua bek tham lo amah pen hymn, hih i labupite a late a at, a siam mahmah la dawng tul val bang i labupite sungah en lehang ama min mu ding hi hang. Mun tampi ama min kimu ding hi, Alfred Eckley a cih. Tua pa hi in ah, tua pan bang na ci dawn kik hiam cih leh, ka Topa, tua na gen ka Topa hi ngei ve. Tua na gen ka Topa si lo ahi ve. Tu mahmah in zong hong lak thei ing. Tu mahmah in zong hih sungah nungta hi. Hih leitungah nungta hi. Amah si lo hi. Amah hing hi. Thokik hi. Ci-in ah tua tangval nopa tungah counseling nasia takin ah neihpih hi ci. Tua a counseling neihpihna kammal teng khempeuh hong kaituah kik in ah, i labupi ah nambat 142na hi ngai ve i cih pen maw, hong phuak hi. A la in ah, a aw hong bulh in ah, a mal teng a ngahsa hi in ah, tua pen labu minthang mahmahte sungah America ah kikoih pah lian in ah, kisa in ah, leitungah tuni dong a kisa a tul thei lo ka Topa hi ngai ve. Tu mahmah in zong ka nuntakna sungah hing hi. Ka paina khempeuh ah, ka lampi khempeuh ah, ka nuntakna bup ah hong tonpih hi. Lam hong lak hi, hong hopih hi. Ci-in ah, ama i nuntakna tawh teci a pan kawm in ah counseling tua tangval nopa tungah a neihna kammal la in ah a kiphuak tua mu thei hi hang. Tuni in ah i Lai Siangtho simna om mah bangin ah, Khazih thokik hi. Khazih thokik hi. Si suak lo hi. Han ah kivui suak lo hi. A guh a taksa muat cim het lo in ah, thokik in ah, nungta in ah, nang le kei a dingin ah vangliatna ni khat ni takteh amah bangin i ngah theih nadingin ah, a minthang pumpi tawh i thawhkik theih nadingin ah, amah zong gah masa ci-in ah a thokik pa hi ci-in ah tua kipulak nuam hi hang. Khazih thokik hi cih thulu nuai-ah thu pawlkhat gensuk nuam hang. Dena i gen tangval nopa bangin ah Jesu thawhkik pen a um hiau lo mi tampi tak na om mawk hi. A Jesu pianpih a minamte, a sanggamte ngiat hitaleh, a minamte in hitaleh, leitung bupah Jesu thawhkikna pen a um het lo mi tampi na om mawk hi. I Topa pen en um mahmah, khuak zang se lo, ngaihsutna tuamtuam zang se lo, um hi ngiat i hih manin ah, tuni in ah eite lakah Jesu a thawhkik, thokik lo hi cih thu gen leng mihai kisuak mahmah ding hi. Ahi zong leitungah thokik hi na cih uh bang hang hiam? Bang a thau a thate om hiam? Ci-in ah mi tampi takin ah Jesu thawhkikna langpan in ah a gen ki-om mawk hi. Tuate sungah pawlkhat gen nuam hang. A masa in ah a thawhkik lohna thu teti a piahnopna uh bang om hiam cih leh, theory tuamtuam hong phuan uh ahi ve. Bang theory hong phuan uh hiam cih leh, swoon theory a kici za ngei kha ding hi hang. Swoon theory. Hih swoon theory hong phuankhia uh in ah, hong bawltawm uh in ah, Jesu pen singlamteh tungah kithat lo hi, si lo hi, ci ngiat hi. Kithat lo, si lo, tua leh bang ci? A si bup hi. Khua a phawk lo hi. Swoon cih tak ciangin ah, si bup in ah, Mangte in ah coma ci. Mi a khuaphawk lo pak, a si bup pak pah pen coma ci-in ah na gen hi. A hiang hih munah a genna coma bek hi lo, semi coma. Coma sangah a neu zaw tham, coma i seh li suah seh khat. Semi coma. Jesu pen semi coma a nei hi. A si dektak bel si dektak, a lungtang pen kisai vanvan dek lo in ah, kisai niangniang ciangin ah a om hi a, semi coma a nei hi. Singlamteh tungah galkapte in that lo hi, that kha lo uh hi, si lo hi ci-in ah swoon theory tawh Jesu kithahna, Jesu kikhailupna pen swoon theory tawh hong teti hong pia uh in ah, a sih lohna thu hong gen hi. Si lo hi ci mawk uh ahi ve. Tua hi ciah a si lo mi khat pen thokik cih bang om lo hi. A si mi khat bek thokik thei a, a si lo mi pen thokik cih nading thu om lo hi ci-in ah hih phuaihte in ah hong pulak khia uh hi. Leitungah theology te sungah minthang theory khat hi. Tua ciang khat om leuleu, tua in ah bang hiam cih leh theft theory ci, theft. Theft cih tak ciang gukhia. Hihte in ah pen bang ci leuleu, Jesu pen si mah hi, singlamteh tawh kikhailum hi. Roma galkapte in zong a pangteipi tawh dawt hi a, dawt a, a sih takpi in ah hong lak khin uh hi, si mah hi. Ahi hangin ah thokik dek suai lo hi. A han pen hawm mah ei. Han hawm a mu numeite zong om ei, Peter-te, John-te zong om mah, han bel hawm mah. Ahi hang si lo hi. Bang hang? A luang nungzuite in gukhia uh hi. Zan in ah nungzuite in gukhia kik in ah a luang pen mundangah paipih uh hi, mundangah sel uh hi, ci-in ah han hawm hi na cih uh hang nungzuite gukkhiat kik hi ci-in ah theft theory a phuankhiate in ah tua bangin ah hong sinpiah mawk uh hi. Ei ngaihsutna tawh hong kilehbulh peuhmah in ah, ei upna tawh hong kilehbulh peuhmah, hong kikhai peuhmah in ah, amau pen ngaihsutna bang ci a, hih i khuak brain le mind pen nak zat mahmah uh in ah, Jesu sihna le thawhkikna thu pen thu hi lo lo tawh hong phuangkhia uh hi. Tuate khat om leuleu, tua in ah bang hiam cih leh pit theory, pit theory maw, pit cih tak ciang ah guam thukpi cihna hi. Guam thukpi. Tua in ah Jesu pen guta buluh mithatte, damiahte tawh a kibanga kikhailum ahih manin ah, tua banga mithatte, damiahte, migilote i kipaihna, a kithah tak ciang a kipaihna guam thukpi sungah tua in ah Jesu zong kipai hi, ci ta leuleu uh hi. Tua theory khat hong phuan tawm leuleu. Tua ahih manin ah han pen a hawm le a hawm ding mah hi, han sungah kiphum lo. Amah pen guam thukpi, misite, migilote a kithah ciang a kipaihna a kipai hi ci-in ah tua theory zong hong phuankhia in ah, leitungah hong kizelsak uh in ah mi tampi takin a um na hi hi. Tena Jew khangnopa ngiat in zong hih theory te a um ahih manin ah, tua a sisa mipa hoh ken bang hang bia lai zang ding ka hiam a ci na hi hi. A lina ah bang om hiam cih leh, theory khat leuleu pen hallucination theory ci. Hih hallucination theory cih pen bang hiam cih leh, Jesu pen si mah, that mah uh, singlamteh tawh kikhailum mah, si mah hi ci. Ahi hangin ah nungzuite in ah thokik hi, numeite in thokik hi a cih uh pen hallucination a kici, a sung vua, a lungsim vua vei lo ngiat, a Topa uh a hing kik leh ut lua, sun le zan a a mumang sung nangawn ah a thawhkik ding, a hin kik ding bekbek a lungsim ah ngaihsut a nei den uh ahih manin ah, tua in ah zo ahih manin ah, a ngaihsutna khempeuh ah Jesu a hing kik a mu, a thokik a mu, amaute tawh a kiho, a kithuah a mu ahih manin ah, Jesu pen a thokik a sa uh hi. A mitkha nangawn vuah Jesu mu ahih manin ah, a thokik takpi uh a sa hi lel uh hi ci-in ah, hallucination theory in ah nungzuite le tua numeite i pianzia ahi lo lamin ah na sinpia uh hi. Tua ciang khat om lai in ah, tua in ah bang hi leuleu hiam cih leh telegram theory, a kia telepathy maw, telepathy, telegram i cihte ei theih deuh cinan sikkhau kisat. Pasian in ah vantung panin ah a nungzuite le tua numeite lungsim ah sikkhau sat hi ci uh ahi ve. Pasian in a theihsak nop, a upsak nop thu khat pen nungzuite le numeite sungah sikkhau sat bangin message tungsak in ah, tua message pen bang hiam cih leh, Jesu thokik khin hi, Jesu hing kik hi ci-a a lungsim sungah theisak hi. A taktak a Jesu pen na thokik lo, Jesu pen na si lo zen. Han sung ahi kei zongin migilo damiahte kikhailup tak ciang a kipaihna munah a kipai. Tua ahih manin ah a lungsim sung vuah a thokik banga Pasian in theisak mawk ahih manin ah, hih nungzuite in tua thu teci a pang a pang uh na hi hi ci-in ah Telegram theory in ah tua bangin ah Jesu i pianzia, Jesu thawhkikna tawh kisai langpanin nial in ah thu tampi na gen uh hi. Tua ciangin ah science theory a kici, tua zong na om leuleu, science. Hih theory te pen bang hiam cih leh misikhate tawh kiho theihna. Lai Siangtho lui sung khawng zong mu hang. Misikhate samkik, hong pai takpi in kiho, thu khawng kidong kik. Tua dan na ma nungzuite in ah a sep hi. Jesu kha pen samkiksak, medium a kici hi, dawisate. Samkiksak in ah tua tungtawn Jesu tawh kiho in ah, Jesu tawh omkhawm in ah, thu kidong in ah a omna uh pen a thokik bangah a gen uh hi. Dawisate nasep hi ci-in ah science theory in ah na pulak hi. Tuate khat a banah bang om lai hiam cih leh identity theory. Jesu thawhkik lohna thu a langpan pen nak tam mahmah ahi ve. Ei banga i up ngiungeu pen a umten thupha ngah ding hi a cih mah bang i thupha ngahna hi na. A um nuam loten theory tuamtuam na phuan uh, tu-in ah bang identity theory. Jesu singlamteh tawh kikhai in ah ci, amah hi lo hi hi ci a kikhaipa pen. Jesu tangin midang khat, Jesu mel tawh kisun mahmah khat, midang khat a sat thu a singlamteh tawh kikhai hi. A Jesu pen tua laitakin mipi lak khawng om lel ding hi. A ke inn dei tung khawng om lel kha ding hi. A kikhaipa pen midang khat hi ci-in ah identity theory, a mi a kikhial hi khawng ei a cih dan a, a mi a kikhial hi ci-in ah Jesu sih lohna tua munah na pulak leuleu uh hi. Tua ciang khat bang om lai hiam cih leh Mary Magdalene theory. Tu sawng teng Mary Magdalene thu za hi hang. Thupi, a thupitna tampi za hi hang. Hih theory in ah bang na ci gen hiam cih leh Mary Magdalene na cih mawk uh pen numei hoih lo, numei kizuak khat hi. Hih nu pen dawi sagih a lut numei hi. A phengtat, a pheng ciak thei, a haitat thei, a uang a val a, a gamta thei numei khat hi. Mangte eccentric ci-in ah, tua leh hysterical hong ci-in, mi tawh kibang ngiat lo, a uangtat, a uang a val a, a gamta. Na khat a up leh zong a kheng val a a um. Tua nu thugen hi mawk in, no tapidawte i kingakna pen a ci uh ahi ve. Tua nun hanhawm mu masa pen ahi ve, Mary Magdalene in ah. Jesu nak it mahmah ahih cianga zingsang tunga pai masa pen, hanhawm mu masa pen, Jesu a thawhkik lam a thei masa pen amah hi mawk ahih ciang, hih nu tunga kinga na hih zen uh leh hih nu pen muanhuai lo hi. A lungsim a man lo numei khat hi. Dawi sagih a lut nasa numei, tua nu muan ngamhuai lo ding hi ci-in ah Mary Magdalene theory tua bangin ah hong phuangkhia leuleu uh hi. Tuate khat om lai. Tua in ah bang hiam cih leh evaporation theory. A nguih pian chin ni yamah hi nong dei ve. Jesu pen a luang han a kikhum mah ei, a luang han a kisial mah ei. Ahi zongin ah tua luang pen ni nih ni thum sungin ah a khu a lengmang hi. A guh a tang a sa a vun khempeuh a khu in ah lengmang hi. Tua hangin a han sung a hawm hi. A thokik hi lo, a vekah a khu a nguih pian mang hi ci-in ah evaporation theory te in ah na gen hi. Hih thu teng i kansuk tak ciang i Topa thawhkik pen mi nak zakdah zen si cih khat i lungsim ah hong suak hi. Mi i cih tak ciang kua hiam cih leh Satan hi ziau hi. Jesu thawhkik pen Satan in nak zakdah zen si e. Guallel kisa zen si e cih pen i lungsim ah hong suak mahmah hi. I Topa pen gualzo a tho ahih manin, a lel pen Satan ahih manin, guallel kisa lua mahmah ahih manin, nilan tuamtuam tawh, minam tuamtuam zangin ah, theory tuamtuam tungtawnin ah, Jesu thokik lo hi, sih nangawn si lo hi, ci-in ah a gen ding mi tampi tak a zang na hi hi. John MacArthur in ah hih dan thute tawh kisai Bang hang hong hici pian hiam? Mite in Jesu thawhkikna bang hang hih zahta nial hiam ci-in ah a lungsim ah ngaihsunsun, ngaihsunsun hi ci. Bang hong mukhia hiam cih leh rationalism ci. Rational cih tak ciangin ah reason. Reason cih ciangin ah thu ngaihsutna. Lungsim le khuak zanga thu ngaihsutna. A khuak uh tawh thu a nak ngaihsut luat man un ah hih dan uplohna a piang hi, ci-in ah John MacArthur in ah na gen hi. A laibute sungah na gen, a sermonte ah zong na gen ngiat hi. Thu nak ngaihsut khuak zang cih tak ciangin ah ei khuak in a zawh nawn loh tak ciang, mihing khuak pen a kiciangtan, a kilimit mahmah ih cianga, i khuak in a zawh nawn loh tak ciang a dang teng pen a man lo dana kituat ta hi. Jesu thawhkikna pen taktakin ah na lamdang ahi ve. Na lamdang hi. Tua ahih manin ah rationalism a kici khuak a zang mite in ah na lamdang pen um lo uh hi. Bang hiam cih leh a khuak un ban lo. A khuak un ban lo ahih manin ah, um lo ahih manin ah Jesu thawhkikna piang thei lo hi ci-in ah tetti tuamtuam tawh, theory tuamtuam tawh a lak kawikawi na hi uh hi. I Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Mate, Marku, Luka, Johan sung teng en leng, tua lai munah a kilang mahmah, a active mahmah pen Pharisee-te, Pharisees a kici Pharisee-te pen active mahmah uh ahi ve. Jesu langpan kiaukiau den ke, Jesu thu dong zel uh. Tua tak ciang Sawltak Lai Siangtho sung khawngah a kilang phadeuh kua hiam cih leh Sadducee i cihte hi. Sadducee. Hih group nih, minam nih, hih group phoih nih om hi in ah, makaipi nih. Hih Judahte i biakna maw, Judaism sungah pen hih makaipi nihte in ah Jesu pen a langpan, a langpan den uh hi in ah, a diakin Sadducee-te in ah thawhkikna um lo uh. Mi khat a sih takteh thawhkikna cih bang om lo hi. A kha pen beimangin si hi. Vantung cih bang zong om lo in ah, hell cih bang zong om lo in ah, vantung mi cih bang ngiat zong om lo in ah, mi khat a sih nak leh a bei hi lel hi, ci-in ah thawhkikna um lo uh ahi ve Sadducee-te. Tua hi ciang ni khat Jesu kiangah hong pai uh hi ci Sadducee-te. Sadducee cih pen kuate khawng na hi hiam cih leh i siampi liante na hi zen ahi ve. Biakna makaipite, i siampi lian tahtah teng Sadducee a na pang uh hi in ah, a langpan mah ding uh na hi lo zen ahi ve. Lam khat pan ngaihsun lehang, amau sang a pil zaw, a lian zaw ci mai ni, a vang nei zaw, Pasian mizat ei gen pakin ah Jesu hong om mawk ahih cianga a langpan uh le zong hi thei mai tak cih khat in zong ngaihsut siamsak bilbel ing. Siampite hong pai, Sadducee-te hong pai Jesu kiangah, Mate lian 22na sungah maw, thu hong dong uh hi. Mosi thukham ah pasal khat in zi nei henla, suan le khak a neih ma in ah tua pasalpa si leh a naupa in ah tua numei pen luahsuk thei hi ci-in ah om hi lo ahi hiam, ci phot zen hi. Tua dan mah in ah tu-in ah ci, pasal khat, tangval khat in zi nei hi. Ta a neih ma in ah tua pa hong si mawk hi. Tua khit tak ciang a naupa in ah tua a zi luahsuk leuleu in ah ta nei man lo in ah tua a naupa zong si hi. Unau sagih, pasal sagih a pha uh hi in ah, ta a neih mata un ah a vek un ah si mang a, a tawpna tua numeinu zong si hi. Thawhkik ni tak ciang tua numeinu pen kua pen i zi hi ding hiam, na dong uh ahi ve. Thawhkikna um lo lua kisa, Jesu awk theih nadinga a u penpa zi hi ding hi, a naupa zi hi ding hi, a nunung pen ahih ciang a ci kha tam cih thangsiahna kawmah hong dol leh Jesu in ah Lai Siangtho sim ngei lo na hi hiam? Thukham bute, kamsangte genkholh thute, Late sim ngei lo na hi hiam? Lai Siangtho sungah hong hilh khin zo hi. Thawhkik tak ciangin ah kipi kiten cih bang om nawn lo ding hi ci-in ah Jesu in na dawng hi. Hih Sadducee-te thawhkikna um lote hi in ah, na theih loh man uh hi, na hai man uh hi, Lai Siangtho na sim ngei loh man uh hi. hong kigengen hang na tel loh man uh hi ci-in ah Jesu in ah amaute na mawhsak kik, ignorance maw, theih lohna tawh na lehkap kik ziau in ah tua lai munah thawhkikna thu a kap Sadusi-te pen nakpi takin ah guallel dipdep hi. Tu hun ciang dongah hih thawhkikna thu pen leitung a kikapkap lai ahi ve. Jesu thokik kei, Jesu si kei a ci zong mi tampi a om hi. Zong si bel si mah in a hang thokik kei a ci pen mi tampi a om hi. Dena i gen Jew tangval nopa, tua a sisa mi khat, tua Jew mite khat bang hangin ah bang nuam in bia lai zang ding ka hi hiam ci-in ah laphuak siampa lah ahi, crusade speaker pa lah ahi Alfred tungah, Eckly tungah a na dot tak ciangin ah tua tungtawn counseling nakpi takin neihpih hi ci-in ah a counseling neihna kammal khempeuh la a hong kiphuak hi a, hong phuahkhiat hi a, den ciangin zong i tawpna ah sa ding hi hang. Tua ahih man tuni in ah i Topa i up mahmah, i muan mahmah, ei a mu lo teng pen a um teng hi zawsop in ah a mu lote, mu lo a hong umte in thupha ngah ding hi a cih mah bangin a mu lo a a um teng pen a thupi teng hi in ah a um pen teng i hih manin ah i Topa sihna le a thawhkikna pen i up mahmah mah bangin ah tuni in ah mi khat in hong dong leh bangci proof thei ding i hi hiam? Jesu thokik takpi hi, hing hi, nungta hi. Eite in bangci proof theih ding, bangci lahkhiat theih ding? Hih leitungah tuang thupi mahmah ta hi. Eite a tai a uai sung, tapidaw le tapidaw sung vive i tenkhop man hi kei leh, minam dangte tawh, biakna tuamtuamte tawh tengkhawm leng hih bang dotnate hong pai mun mahmah ding a cimawh ding hi hang. I dawn kik theih ding nakpi takin thupi hi cih tua hita kigen nuam hi hang. Khazih a thawhkikna bangci lah theih ding i hi hiam? I gengensa, i theihtheihsa teng pawlkhat sut nuam lai hang. Nambat khatna, Khazih thokik takpi hi cih tawh kisai i lah theih nadingin ah Jesu kikhailumin si takpi hi cih tua deihtakah i proof hong kul ding hi. Kikhailum hi, si takpi hi ci-a deihtakah i proof theih kei leh a thawhkikna bel gen vet loh a lelsa hi ta hi hang. Good Friday ni nasia takin ah seminar nei hi hang, pawlpi bup in ah nopci mahmah hi. Zan ni dong mah nei hi hang. I Topa singlamteh tung si takpi lawzen ahihna tampi tak za hi hang. Tuni in ah Jesu si takpi mah hiam, a kikhailum takpi mah hiam cih i lah theih nadingin ah bang gen nuam hiam cih leh, galkapte hong pai uh hi ci ahi ve. Hong pai baih mahmah. Ni zong a tum nai lo. A et uh leh Jesu pen singlamteh tungah na si khin, na tang nawn peuhmah lo, a ngawng na kun ta, a lu na kunsuk ta, na kikhai dingdiang ta. Tuate hong pai in tua in a teipi hong tawi, a si takpi mah hinte maw ci-in a pang dawt hi ci ahi ve. A sih takpi kei leh a sih nading, si lua kisa tang nawn vet lo in a si le tui gel bekbek hong luangkhia a pang pan, Jesu pang pan. A pang dawt ahih ciang a nakguh kikal maw, a nakguh nuai, i pang teng pen nakguh om lo ci leng maw, tua teng dawt kha lian ahih manin ah Lai Siangtho i genkholhna zong tangtung. A si nai lo hi leh galkapte hong vil laitakin ah, a na sih nai kei mawk leh khuamial ma a sih loh phamawh, a zing ciang Sabbath paisan pawi hi lailai ahih cianga, a zing ciang i cih pen nai 6 sat khin leh hi ta. Nitak nai 6 sat khin peuh leh a zing ciang hi ta. Paisan pawi sungah tua banga nitna, siangtho lohna tawh leitang om thei lo ahih manin ah, galkapte hong pai tak ciang na si nai kei leh bang cih ding uh, sekpi tawh ahi zong, teipi tawh ahi zong, Jesu a khe hong sattan ding uh hi. A guhte hong sattansak ding uh hi. A guh a tang sattan in ah tua khit teh Jesu in thuak zo lo in ah si ding hi. Hong tua cih man lo, Jesu na si khin ta, tua cih kul lo, a guh a tang sattan kul lo, na si khin ta ahih manin ah, a pang si takpi mah hiam maw ci a dawt leh si lua kisa, tuigel le sisan luang in ah Lai Siangtho genkholhna tangtung in ah a guhte, a tangte khat zong kitan lo hi ci in ah Johan a lian 19, 36na, Paikhiatna a lian 12na sungah Pasian in ah Mosi tungtawn a Paisan pawi na bawl uh tak ciangin tuuno no innkuan tawh kituakin na go ding uh a, a guh a tang peuhmah khat zong suttan kha lo ding. Inn pualam ah paikhiatpih vet lo ding, a sa zong a vek a na ne tum ding uh hi. A guh a tang khat zong na suttan kei ding uh hi, a cih pen Johan a lian 19na sung gen kik in ah a tangtunna, Lai Siangtho genkholh a tangtunna na hi hi. Jesu a sih baih pen a tangtunna hi. Si baih mah lo ding maw? A thuakna na sia hi ve. Mi khat a ding bek a thuak hi kei ven. Mi tampi, leitung mi khempeuh a ding thuak hi mawk hi ven. Tua bek hi lo. Jesu sihna taktak en lehang, amah le amah a kipiak tawm tak ciang bek a a si hi zaw lai hi. Pasian tungah a kha a ap hi. Pasian tungah ka kha ka ap hi a cih tak ciang bek a a si hi lai ahi ve. A kha a ap nai lo, a nungta geigai nuam lai hi le zong si nai dek lo ding hi. Ahi hang Lai Siangtho a tangtun nadingin Pasian kiangah a kha ap baih ahih manin ah galkapte hong round leh tak ciang na si khin a, a guh a tang tan kul lo na hi hi ci in ah hih lai munah kipulak nuam hi hang. Jesu singlamteh tungah si takpi hi, kikhailum takpi hi cih tungtawn in ah a thawhkikna step masa proof thei ding hi hang ci in ah kipulak nuam hang. Tua ciangin ah han sungah kivui takpi hi. I tel kul hi. Kua han kizang hiam cih leh Jesu a it lua mahmah, Jesu nungzui zong a suak Arimathea khuami Joseph a kici mihau mahmah pa i han sungah kivui hi. A na sih khit tak ciangin ah hih Joseph in ah a luang ngen, siampi liante kiang a luang ngen hi ci. Tua ciang Pilat kiangah zong ngen, sita a maw, lamdang sa uh hi ci ve, den a i gensa mah bang, sita a maw tu kikal na si baih lua. Galkapte in a va et leh si takpi, den a i gen teng maw. Tua hi ciang Arimathea khuami Joseph a luang lakhia in ah han sungah ama han dinga a bawl sitset a hoih a tam man mahmah han sungah vui hi ci in ah tua i Lai Siangtho account-te sungah i muh sitset hi. Tua ahih manin tua han sungah a kivui takpi i Topa pen a han hawm takpi a thokik takpi hi ci in ah gen thei pan ding hi hang. A masa penpen a den a i gen Johan a lian 20 a neu 1na ah Mary Magdalene i cih bangzah tan dawi sagih lut ta leh Jesu in damsak, a dawi hawlsak ahih manin ah, hawlkhiatsak ahih manin a lungdam lua mahmah, Jesu it lua mahmah. Bangzah tan numei hoih lo, numei gilo, numei sia hi ta leh Jesu it mahmah ahih cianga Jesu han hawm a mu masa pen amah na hi hi. Jesu han hawm mu masa pen, Jesu na om nawn lo, lamdang sa mahmah in ah a nungzui, Jesu nungzuite kiangah kileh vingveng in ah a gen kik masa pen amah hi ci in ah tua pulak nuam hang. Tuate Mary dangte, Mary dang khat maw, Mary a dang khat om lai. James le Joseph nu a cih Jesu han a hawm lam a mute tuate hi. Tuate Salome a kici James le John te nu, Salome in zong mu, Joanna a kici Herod i inn sunga nasempa i zi, Khuza i zi Joanna, tua in zong Jesu han a hawmna na mu hi. Tuate nungzuite lakah Peter le John mah in Jesu han a hawm takpi ahihna na mu uh hi. Nungzui dangte bel kigen lo hi. Zong mu thei, zong va en nawn khol lo thei. Ahi zongin ah numeite na va gen kik mawk tak ciangin ah lamdang sa lo in ah Peter le John pen hong kidelhkhia pah uh hi ci hi. Kidelhkhia nawhtai lo mahmah ahih cianga han tung masa ding kidem. Peter masa hi napi in Peter a tangzang a hat, John pen hong hat zaw in ah, hong makhelh zal in ah, han sungah Jesu om nawn lo ahih lam pen va mu masa hi. Nungzuite Peter le John in ah Jesu han, the empty tomb, Jesu han pen hawm takpi hi cih pen မျက်မြင် သက်သေ tampi tak in ah hih bangin ah na mu hi cih tua pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah Jesu hanhawm cih takte thokik ta. Jesu Topa pen han sungah om nawn lo, kisial nawn lo, puante tawh kitun nawn lo. A puan a kitunnate kiphelkhia ta. Tua leh bang hi ta, Jesu thokik khin in ah mite tungah kilak hi ci, kilang hi ci, pai kawikawi, kilang kawikawi. Mite in Jesu mu, amah mite tawh va kilang kawikawi. A masa pen ah, den a i gen nu mah ahi Mary Magdalene. Tua nu tung mah va kilang masa a. Hih Mary Magdalene bangin pen Jesu sa lo hi ci ahi ve. Han a om laitak ahih cianga dah luak kap kei, khitui luang kei, kap kei, han sung en ngeungau. Han sung a vantung mi a lukhung a khat, a khekhuan a khat a na omte bangin hopih kei. Bang hangin kapkap na hiam, hiah om nawn lo hi kici kei. Tua laitaka a kihei leh han sung, hankhuk sung a etna pana a kihei leh a gei-ah Jesu na ding mawk. Jesu a ding mu napi in Jesu sa lo. Mary Magdalene in ah Jesu sa lo. Jesu ahih lam thei lo hi ci. Hih lai munah bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, John MacArthur bangin bel a khitui tam lua ahih manin ah khituite in ah Jesu liah hi ding hi. A mi tel lo, tui in liah ahih manin ah kitel lo a Jesu a sa lo hi ding hi ci hi. Kei ngaihsutna bang mu, bang a hiam cih leh kei ngaihsutna, Mary Magdalene pen han hawh ding hong pai a khua mial lai hi ci ahi ve. Dawn service i cih dan a maw. Dawn service i te khuavak ma phalvak, a vak pha nai lo. A vak pha nai lo hong pai ahih ciang khua mial lai hi ding hi. Cih khat tua chet khat mu ing. Khua mialpi a mi pen kitel lo mah hi. Ahi hang a poina leuleu khat Jesu in hopih ahi ve. Bang dia kapkap na hia? A hopih, tel nai tuan lo. A mi a mu lo ciang hi leh kingah ei, khua mial ahih manin ah. Ahi hang hopih, bang dia kapkap na hiam? Tel nai lo. Bang hang tel lo ahi tam? Hih Jesu pen a zan mahmah in ah nakpi tak kibawlsia in mi mel zong a pua nawn lo Jesu sa ding hi hang. Tu sung teng mi mel zong a pua nawn lo, et thei ahi nawn ngiat lo Jesu pen tu-in ah a minthang pumpi tawh hong thawhkik tak ciangin ah kilamdang lua ahih manin Jesu a sa lo hi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. A mel a thang kilamdang lua ta. A zan mahmah a muhpa pen nak cikziat huai lua. A mel pua nawn ngiat lo pa pen tu-in ah a mel hong hoih lua ta, a minthang pumpi hong nei ta ahih manin ah tua hangin ah telpak lo hi lel ding hi ci-in ah hih tengah kei bang sang ing. Ahi zongin ah tuni in ah hih tungtawnin tuni ah eite adingin ah i Topa pen hong kilak, hong kilang zelzel kha thei din lamen ing. A pumpi tawh hong kilang thei nawn kenteh van kah zo hi. Ahi zong hong kilah nading pen nam tampi tak om. Mizawngte tungtawn pan zong hong kilak thei ei. Genthei haksate tungtawn pan zong hong kilak thei ei. Siate tungtawn pan zong hong kilak thei ei. Ahi hang Jesu i sak loh khak ding pen lauhuai mahmah ding hi ci-in ah tua kipulak nuam hi hang. Numei dangte tungah kilak. Tua ciangin ah Peter tungah kilak hi ci, Luka lian 24:34-na ah Peter tungah zong kilang. Tua ciangin ah nungzui 10-te tungah kilang, Luka lian 24-na ah. Hih nungzui 10-te tungah hong kilat bang pen lamdang mahmah. Koi dan a hong kilang hiam cih leh, hih a thu gen lehang i gengensa, i zakzaksa zong bel hong hi tham ding. Kum sima zong za, tu sunga zong nakpi taka a tel a khawk a za lai ve, a bul a bal tawh za hi hang. Tel mahmah, i gen teng nuam samsam peuhmah in ah. Koi tengah bang lampi hong tawn uh hiam cih leh, tua nungzui nihte hi maw, nungzui nihte, Emmaus a cici, Emmaus. Tua lampi ah a pai laitak nungzui nihte hong kihoho, hong kihoho uh lampi ah. Jesu thawhkikna dan khat la za uh. Ahi hang la a lungsim uh zing kei, a it a Topa uh, a nungzuipa uh si, thokik cih lawh za sam. Tua thu kikumkum a Emmaus lampi ah hong pai nungzui nihte Jesu in a gei a va zui ziau hi ci hi ve. Thokik khin ahih ciang, bang thu kikumkum na vuan, amau la khing peuhmah e, bang thu piang om ahi a, a la lawmlawm, nang thei lo maw? Nang Jerusalem khuami hi lo maw? Thiza thuthang, Jesu thokik a ci veleh kici kei, kiho kei uh. Tate Jesu in ah kamsangte genkholh thute, Lai Siangtho thu tampi tak gen, tonthawm uh, hong pai, hong pai uh in ah, a pai nading khua uh Emmaus, Emmaus khua hong tung uh hi. Hong tun uh tak ciang khua zing pian ding hi kei ta, ni tum dia kithawi ta, nitak lam mahmah ta. Jesu zong a paisuak ding dan a kineih, kei na paisuak mai ning e, ci-in hong hih tuak hi. Tua nungzuite gel in ah, khua zing dih tai lo maw? Hiang tam lel ve, ko kiangah hong tam lel ve, ci-a kho hi ci. Tate Jesu zong kileh hi ci. Jesu zong kineih thei nong ahi ve. Eite mah tawh kibang lo zen mate. A ut lo dan kineih phot zezen hi. A paisuak ding dan kineih. Hong tam ve, hong giak ve, ko tawh i kithuah lai kei ding maw? A na zol kei uh tak ciang Jesu pen Emmaus khua na tam kik hi. A na tam kik tak ciangah nitak a nong ne khawm ta uh. Jesu zong a sep ngei dan mah a, khuangpu i cih dan a, an hong hawm pai ve, khomun la hawm, hehpihna phat. Ama a hi het lo napi in tua pen sem hi ei Jesu in maw. Thupi sa ing. Tua nihte gel tungah a khomun balkham in hawm, hehpihna phat lianteh. A thunget sungah, hehpihna phat sungah a lai i Topa hi lo maw, thei lian uh hi ci. Amen a cih lian uh leh na om nawn lo mawk a Jesu pen. A thunget sunga a kammal zatte tawh thei in ah, a hiang Jesu na tai, na mang khin ta. Tua tak ciang hihte gel pen hong ciah kik uh in ah Jerusalem ah hong lehpai uh in ah nungzuite kiang hong gen, Jesu mu ung, hong hopih hi, lampi hong kilang hi, hong kiho ung, kithuah ung ci kei. Nungzuite pen inn dei tung nawn a kikalhkhum, mimal 10 maw, 11 hi nai lo. Thomas pa lo. Inn dei sungah kikalhkhum, lau lo mahmah. Galkapte in man ding maw, bangci ding a lau laitak uh hi in ah. Tua laitak lian a thu a kikupkup laitak vua Jesu pen amau lakah kongkhak hon kul kikeuh lo in ah, amau lak vua hong ding vat mawk hi ci. Tua tak ciangin ah nungzuite in sikha sa uh hi ci. A Topa uh a dingah nak hehhuai hi ven. Sikha sa uh hi ci mawk ahi ve. Jesu pen kong hong lopi ah hong om ziau ahih ciang lamdang sa lua uh. Sikha ci lian, lamdang sa, lau lua uh, ling uh hi ci. Hih tengah ka ngaihsutna bang om sa ka hiam cih leh, nungzuite nangawn in ah Jesu gengensa thute a tel het lo na hi mawk uh hi cih pen kitel hi. A Jesu ngen in zong gen hi. Kong gengensa tel lo na hi uh hiam? Lai Siangtho sungah kigensa, kamsangte hong gensa thute tel lo na hi uh hiam? Dena Sia Gin in a hun pat dingah hong sim Lai Siangtho pen genthei haksatna a thuak leh zong a nunung lamah minthanna a ngah ding mah hi lo ahi hiam? Tua tawh na dawng hi. I kigengen, i zakzak hang a kitel het lo mah ahih lam pen hih lai munah hong phawksak hi. Nungzuite Jesu tawh kithuah ngiatngiat, practical taka kithuah ngiatngiatte nangawn in tel lo, thei lo, bang gengen hiam thei lo. Eite zong nak tua cih lo ding. Seminar i neih, tentan i neih pen khatvei bek i neih tawh a kicing ding i sak leh na hi lo mawk, kum simah neih a kul na hi. A hun hun a neih den kei a kul na hi. I gensa teng mah zong gen kikkik a kul na hi. A kitel pahpah het lo ahih lam hih lai munah hong phawksak hi. Tua pen mimal khat ciat i pianzia ahihna kimusak nuam hang. Nungzui 10-te tungah kilang Thomas a pa lo. Tuna nungzui 11-te tungah kilang leuleu Thomas hong om ta. Tua thu in ah bang na gen hiam cih leh, umlah nawn kei in, tu-in ah hong mu ta teh, ka meima pawnte, ka liammate lawng in, a pang khawng, a khut khawng lawngsak kei. Hong mu a a umte sangin ah hong mu lo a a umte in thupha ngah zaw ding hi. Jesu i kammal kamzatna hih lai munah kimu hi. Tua ciangin ah Galilee nungzuite kiangah kilang. Tua pen Mate 28 sawlna lian piakna tawh hong kizom in ah, note pai unla mi khempeuh keima nungzui suaksak un a cihna a gen nadingin ah Galilee ah nungzuite kiangah na kilang hi. Jesu pen mi tampi tak tungah a kilang kawikawi hi in ah, Korin masa lian 15 a neu 6na, 500 valte tungah zong kilang hi ci. Lungdamna thusuah bel kimu lo. Tuate James tungah zong kilang hi ci. James pen tampi tak in tel khin ni, zan le zanhalte sungah Jesu sanggampa, Jesu naupa hi. Jesu sanggamte in Jesu um ngiat lo. I siapa in ah zan le zanhal hong telkheh tak ciang, hong khiltoh tak ciang, a tel a khawk a hong gen tak ciang nak kitel lo mahmah in a nak hoih mahmah hi. James Lai Siangtho limlim sim leng gamtatna le upna a tonkhawm a a gen ngiatngiat. Gamtatna pha lo upna in a si hi a ci pen James, Jesu sanggampa, Jesu naupa hi. Jesu pianna, Jesu khankhiat zia pen tel lo mahmah. Jesu pen a sanggam dangte tawh kibang kikeuh lo, a omdan, a khankhiat dan, a naute tawh kilamdang lo mahmah ahih manin, kilamdang ka cite bang lam hi ding? Gamtatna ngiat a hoih mipa hi tua kai ve Jesu maw. A neu a bang tan hiam khat ciang pana kum 30 dong ci ni ei, a tangval laitak sung teng pen a sih kum 30 ciang ci ni maw. Pasian na bang ci a hih leitung hong vak masiah pen a innkuanpih a sanggamte tawh kithuah hi mawk ahih cianga a cih dana tel lo mahmah uh ahih cianga James in ah lai hong at tak ciang Jesu gamtat hoih luatna a muh tak ciangin ah gamtatna le upna tonkhawm ding hi. Gamtatna pha lo upna in a mawkna hi, a si hi a cih pen tua hang na hi tua hi. Nitengah James sungah hong kilang, a naupa, a upa a um ngei dek lo pen James hong kilah tak ciangin ah hong piangthak, hong piangthak san. James zong kikhelna khat hi lai mah hong ngah san hi. Tua ciang a nunung penpen ah kua tungah hong kilang hiam cih leh Paul tungah hong kilang hi. Paul tungah hong kilat hun pen bang hun a kipan kilang? Jesu van a kah khit thap bang hun hiam khat cianga hong kilang pan hi. Leitungah Jesu hong vak lai hong kilang lo, Jesu tawh kithuah kha lo, a thawhkik khit teh zong hong kilang lo. Van a kah khit teh Paul tungah Jesu hong kilang hi. A neu 8na sim pak ni. Tua khit ciangin a nunung penin a hun cing lopi-in a suak naungek tawh a kibang keima kiangah a hong kilang hi. A hun cing lopi-a a suak naungek tawh a kibang keima kiangah hong kilang hi ci. Hih teng tawm khat gen beh nuam lai hang. A Mang lai-ah born out of due time ci, nausuak tawh gente ai ve hih tengah. Nausuakte pen a suah ni ding pen due date ci ve maw, siavuanten tua ngatsak lian, tua ni hi lian, due date. Tun hiat Paul in ah kei pen ka due date, out of due date, ka due date ahi lopi-a, ka suah hun ahi lopi-a a suakpa hi ci. ZIV, ZNV te ah bang na ci at hiam cih leh abnormally born ci, abnormal. A man lo a suakpa hi, pongman lo a a suakkhiapa hi ci. Paul pen pongman lo a suak. KJV te ah out of due date, ka suah hun ahi lopi-a a suakpa hi ci. Ei Lai Siangthote ah bang na ci at? A hun cing lopi-in a suak naungek tawh a kibangpa na ci hi. A hun cing lo, due date ma-a suak cihna hi. Hih teng gawmkhawm pilpial lehang kituak mahmah in ah, a hun cing lo a a suahna zong man, koici dan a hun cing lo, a hun a phat lopi, a hun zong val khinta a, a suahna in lamin la leng zong kila thei. Pongman het lo a a suak ahih lamin zong la leng kila thei hi. Ama gennop pen nungzuipi a suahna thu le a pianthakna thu a gen nuam hi a. Nungzuipite i cih pen Jesu tawh kithuah tangtang ding, Jesu tawh miatmian tetiak kithuah ngiat ding, Jesu thawhkik mukha ding, Jesu ama tungah kilang ding, tuate bek nungzuipi a suak thei na hi hi. Ahi zongin ah Paul i nungzuipi suah dan pen tua dan hi lo. Bangci nungzuipi suah hiam cih leh, Pasian hehpihna tawh nungzuipi suak ing ci. Ka suah hunin zong suak keng, out of due date. Ka due date ah zong a suak lo pa hi ing. A due date sang zekai zaw thamtham ah a suak pa in la leng man hi. Jesu kilang. A thawh khit ciang kilang hi lo, van a kah khit pekpek ciangah Damascus lampi ah kilang hi pan ahih manin ah, a zekai takah a suak pa tua lamin zong kila thei hi. Abnormally born, pongman het lo a suak pa in la leng zong, miatngin teti cih bang om lo, Jesu mu kha lo, kithuah kha lo. Leitungah Jesu a thawhkikte zong ama kiang kilang lo. Tua ahih man amah pen pongman het lo a suak in ah zong kila thei hi. Tua ahih man tuni-in ah a tawpna Jesu kilatna pen in ah kua kiang hiam cih leh, Paul tungah a hun het lopi in ah kilang a, pawlpi a bawlsia mahmah Paul pen, pawlpi a it mahmah Paul hong suakin, pawlpi a pian nadingah a hanciam mahmah, pawlpi phut ngekngek Paul hong suak ta hi. Nungzuite bang en pak lehang, a lau mahmah nungzuite ahi ve. Peter bang pen a hangsan zalzal den hi napi in, singlamteh phung dong a pai ngam kikeuh lo nungzuite, a tawpna bang hong ci ta uh, Jesu hong kilat tak ciang hangsan lo mahmah in ah, hih gospel pen mun teng khempeuh ah teci a pang ngam nungzuite hong suak ta hi. Tuni in ah nang le kei in ah Jesu i muh khit a leh, nang nuntakna Jesu hong kilang khin takpi ahih leh, kikhelna bang na nei hiam? I kilamdanna bang a om hiam? Kingaihsun ding hi hang. Jesu i neih ma, Jesu i muh ma i pianzia le Jesu i muh khit i pianzia kilamdanna bang ka nei hiam? Bang munah ka kilamdang hiam? Ei le ei kingaihsun ding hi hang. Kilamdanna a om kei mawk leh Jesu a mu nai lo, Jesu hong kilang nai lo hi kha ding hi. Damascus lampi ah Jesu a kilat tak ciangin ah Paul kikhel pah lian a, pawlpi a bawlsia pa, tapidawte a bawlsia pa pen pawlpi a it mahmah pa hong suak mawk hi. Tuni in ah i nuntakna ah Jesu hong kilang nai mah hiam? Nang nuntak Jesu hong kilang nai hiam? Na mu kha nai hiam? Hong kilanglang gegu pen nungzuite bangin sikha peuh a sa, Mary Magdalene dana huancingpa peuh a sa i hih khak ding dahhuai mahmah ding hi. Jesu hong kilat zia ding nam tampi tak om hi. A pumpi tawh hong kilak nawn kenteh van kah khin zo ta hi. Dena i gen mah bangin ah Jesu kilat theihna nam tampi tak om hi. Ka ci a nat ciang nong veh uh a, ka dang a takte tui nong pia uh hi. Thong ka kiat laitakin ah thong ah nong hawh uh hi. Puan ka neih loh laitakin puan nong pia uh hi, Jesu in ci hi. Tua ahih man tuni in ah Jesu nang tungah hong kilat lam na theih loh khak ding, hong kilanglang gige ahih lam na phawk khak loh ding, tua nakpi takin ah tadih kipia nuam hi hang. Hong kilang khin, a mu khin na hih leh bang kilamdanna, bang kikhelna na nei hiam? Tunin Jesu thawhkikna nang sungah hong nungta takpi ahihna tawh a thupi pen, a powerful pen mate, tetti tua tawh piah thei ding hi hang. Hanhawm cih tawh tetti i piah hang eite tua hunin om khang, kicing zo kei. Nungzuite kiangah kilang hi, kicingsa zo keng. A kicing pen Jesu thokik ahihna bangci lahkhiat ding na hiam cih leh, na sungah Jesu a nuntakna tawh thokik hi. Jesu hing hi, nungta hi cih pen lakkhia thei bek ding hi teh ci-in ah tuni hih teng tawh thapiakna le thalak khopna kinei hi ni. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen.